Bankada PLP deklara susesu Timor-Leste sai membru ASEAN nu'udar esforsu koletivu. Kinta-feira ne'e, xefe bankada PLP, deputada Maria Angelina Lopes Sarmento, deklara iha Parlamentu Nasionál katak Timor-Leste sei hetan admisaun formál nu'udar membru Asosiasaun Nasoins Sudeste Aziátiku durante Simeira Xefe Estadu no Governu ba dala 46 husi organizasaun rejionál ne'ebé marka ba fulan Outubru tinan ne'e iha Kuala Lumpur, Malázia. Timor-Leste nia adezaun plenu ba ASEAN prepara dezde fulan Novembru tinan 2022, no nasaun membru sira konkorda hodi entrega no fó ba Timor-Leste estatutu observadór no partisipasaun plena iha reuniaun simeira sira. Enkuantu Timor-Leste aplika ba ASEAN iha tinan 2011 liubá, no hein durante tinan 14 atu sai membru permanente. Observer ne'e akontese iha 2022. 2022 ne'e iha nonu governu, bainhira ita bá partisipa iha Labuan Bajo, ne'ebá maka sira fó ona status ba ita hanesan observer. Enkuantu Timor-Leste aplika ba ASEAN ne'e iha kedas 2011, signifika to'o 2025 ita 14 anos ona ita hein hanesan membru ba dala 11. I esforsu ida-ne'e la'ós hanesan mosu iha tinan rua, tinan tolu ba kotuk. Ne'e iha kedas 2011, signifika 14 anos ona ita hein, no ofisialmente ita hetan status hanesan observadór iha 2022, akontese iha oitavu governu konstitusionál, ne'ebé roteiru mós aprova iha tempu oitavu governu konstitusionál. Ne'ebé prosesu hotu la'o mai husi governu ida ba governu ida, fó kontinuidade ba inisiativa atu adere ba organizasaun rejionál ida. Iha sesaun plenária husi Simeira ASEAN ba dala 46, ne'ebé realiza iha Kuala Lumpur, xefe governu, xefe estadu sira deklara no fó apoiu ba adezaun plena de Timor-Leste nian. Hodi destaka operasionalizasaun unidade ba Timor-Leste iha Sekretariadu ASEAN nian, inísiu husi prosedimentu interna iha estadu membru, ho objetivu atu formaliza Timor-Leste nia adezaun iha Outubru tinan ne'e. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.